Паян Раҫҫейре патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗсен тӗп тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Чӑваш Енре литература, географи тата хими предмечӗсемпе хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеме 1300 ытла ача хутшӑннӑ. Экзамен йӗркинче еплерех улшӑнусем пур, ҫамрӑксем пӗлӳ шайне тӗрӗслеме хатӗр-и? Ҫак ыйтусен хуравне тупма Юлия Адюкова Шупашкарти 59-мӗш шкулта йӗркеленӗ экзамен пунктне ҫитсе килчӗ. Пӑлхануллӑ та яваплӑ кун. Экзамен пуҫланиччен пӗр сехет ытларах ҫеҫ юлнӑ. Ачасемпе пӗртанах вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те пӑлханать. Хумхануллӑ паян кун. Ӗнер кӑна юлашки шӑнкӑрав кунне турӑмӑр та савӑнӑҫлӑ паян хумхантарать. Ҫӑмӑл мар та-ха, нумай вӗренмелли нумай, вуламалли нумай. Ҫавӑнпа та вӗсемпе пӗрле хамӑр та тепӗр хутчен экзамен паратпӑр кунта. Чӑваш Енре географипе 226, хими предмечӗпе 827, литературӑпа 285 ача хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеме палӑртнӑ. Экзамен йӗркипе ҫыхӑннӑ улшӑнусем те пур. Калӑпӑр, истори предмечӗпе пӗлӳ шайне кӑтартакансен ӗҫсене 3 сехетре пурнӑҫласа пӗтермелле. Малтан вара ҫак вӑхӑт 55 минут ытларах пулнӑ. Ҫак улшӑну экзаменри хӑш-пӗр ыйтусене пӑрахӑҫланипе ҫыхӑннӑ. Республикипе 35 экзамен ирттермелли пункт йӗркеленӗ. Паян экзамен 12 пунктра иртет. Литература, хими тата географи предмечӗсемпе 1300 ача экзамен тытать. Ҫак предметсене ачасем хӑйсен тӗллӗн суйласа илнӗ. Шупашкарти 59 шкул вара литература предмечӗпе экзамен тытса малашлӑхра пултарулӑх ҫынни пулас текенсене пӗр тӗве пухрӗ. Экзамена кӗрекен кашни ҫамрӑках ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Ман умра та тӗрӗслекенсем, вӗсем халӗ ятарлӑ хатӗрпе металла шыраҫҫӗ. Манӑн телефона сӑмахран шыраса тупрӗҫ, эппин эпӗ ӑна хӑваратӑп. Экзамен тытмалли кашни аудиторинех видеокамера хатӗрӗсем вырнаҫтарнӑ. Вӗсем урлӑ общество сӑнавҫисем тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тӗрӗслӗх пӗрремӗш вырӑнта. Ачасен пӗлмен ыйтӑва вӑрттӑн ҫырса илме май ҫук. Эпӗ ӳнер училищӗре вӗренетӗп. Мана ҫак экзамен академине кӗме кирлӗ. Эпӗ тӑрӑшса хатӗрленӗ, халь кӑшт хӑрап. Литературӑпа пӗлӳ шайне тӗрӗслеме Шупашкар хулинче 182 ача суйласа илнӗ. Ҫак предметпа экзамен тытакансене кӑҫал орфографи словарӗпе те усӑ курма ирӗк панӑ. Ачасем тӗрӗслев ӗҫӗсене еплерех ҫырнине ҫӗртме уйӑхӗн 10-мӗшӗнче пӗлме пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин.